A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammadin khatimun nabiyyin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana ma illa ma 'allamtana innaka antal halimul hakim. Wala haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Qala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam bi lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tuan-tuan puan-puan yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah, kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala karena masih lagi kita diberi kesempatan oleh Allah Subhanahu wa taala untuk hidup di muka bumi ini. Tidak lain untuk mengabdikan diri kepadanya. Salawat dan salam junjungan besar baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, keluarganya, para sahabat baginda, para alim ulama dan mereka yang mengikuti akan jejak baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan dapat menghidupkan sunnah baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daripada sebesar-besar sunnah sehingga sekecil-kecil sunnah di dalam kehidupan kita seharian. Jadi tuan-tuan puan-puan yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, insyaallah kita menyambung kembali bicara kita tentang kitab fiqh. Kalau tengok ni nampak terbalik, saya tidak pandai, kurang pandai saya setting kamera ni. Pokoknya ini yang ini. Tuan-tuan sudah ada, tuan-tuan puan-puan memang ada kitab fiqh ni. Jadi tuan-tuan boleh buka muka surat 11. Kita sambung lagi daripada video yang lepas, rekaman yang lepas. Jadi kita sambung muka surat yang ke-11, yaitu kita akan bicara tentang apa? Tentang kitab Taharah, yaitu dinamakan juga bersuci. Baik. Taharah ini dia dalam bahasa Arab sebenarnya. Perkataan Taharah itu merupakan kalimah bahasa Arab yang ia diartikan bersuci. Maksudnya bersuci. Tahara itu maksudnya bersuci. Jadi jumhur fuqaha ketika dorang menulis ataupun menyusun hukum hakam fiqh, mereka akan memulakan dengan tajuk tahara. Kalau tuan-tuan puan-puan ada kitab-kitab fiqh, sudah pasti permulaan tajuk ataupun bab yang tuan-tuan puan-puan temui, ia mesti dimulai dengan bab taharah. Kenapa? Kenapa para fuqaha itu, para alim ulama yang mengarang kitab fiqh berkenaan tentang hukum hakam, mereka bicarakan tentang bab taharah dahulu? Kenapa? Kerana taharah adalah syarat supaya salat yang merupakan tiang agama dan rukun terpenting setelah syahadah menjadi sah. Jadi taharah juga adalah muqaddimah kepada semua hukum hakam. Macam mana mau salat kita sah kalau kita sendiri belum lagi mengetahui tentang bersuci? Dia belum tahu tentang mandi hadas besar, tapi dia sudah belajar tentang solat, tentang perbuatan solat, dia sudah tahu. Tapi masalahnya dia belum tahu. Dia belum tahu bagaimana cara mandi hadas besar. Masalah lah. Dia tahu cara solat, tapi dia tidak tahu cara wudu. Masalah besar. Sebab itulah para fuqaha memulakan semua penulisan berkenaan tentang kitab fiqh ataupun bicara tentang hukum hakam, mereka akan memulakan dengan bab taharah, yakni bab bersuci. Jadi apa hukum bersuci ini? Dalam kitab ini tiada. Jadi tuan-tuan boleh ambil manfaatlah, ambil tulis. Saya merujuk, di antara rujukan saya ialah kitab Misbahud Duja yang mensyarahkan kitab Safinatun Najah
yang disusun oleh Ustaz Muhadir Ajijul, di antara guru kami. Iklan sedikit lah, tebal juga nih, InsyaAllah dalam tulisan Rumi juga lah gitu. Siapa mau beli, bolehlah, tak mahal lah, murah saja. Mahal lagi telepon yang kamu guna tu, kan? Masya Allah. Ni, kan? Baik. Pengertian bersuci, kita masuk pengertian dia. Apa maksud bersuci ini? Baik, dari segi bahasa lah. Dari segi bahasa, bersuci ini bersih. Bersuci dari segi bahasa bersih. Bersihlah. Bersih dan terhindar daripada segala kekotoran, sama ada dalam bentuk hissiyah. Apa maksud hissiyah ataupun hissi? Hissi ini maksudnya yang boleh dirasa, seperti najis lah, yang boleh nampak, dirasa, bukan rasa melalui lidah, rasa melalui diri sentuhan. Itu maksud dia sana. Gitu. Takkanlah kau rasa najis, ya? Yang kami itu tahi itu, hendaklah gitu. Atau maknawi. Apa itu maknawi? Maknawi ini seperti perkara-perkara yang boleh mengaibkan atau sifat-sifat keji lah. Jadi dari sudut bahasa, bahwasanya bersuci itu bersih daripada bersih dan terhindar daripada segala kekotoran, sama ada daripada sudut bentuk hissi, yaitu najis yang boleh kita lihat, yang boleh kita sentuh, yang boleh kita rasa, ataupun dari sudut maknawi, yaitu perkara-perkara yang jelek, perkara-perkara yang boleh mengaibkan, sifat-sifat keji dari sudut perbuatan, ucapan kita, tingkah laku kita, perangai kita yang jelek-jelek itu, yang buruk itu, yang keji itu. Jadi bersuci bukan saja sekadar kita, bukan sekadar daripada kekotoran, dari bersuci juga maksudnya bersuci, suci diri kita, bersih diri kita daripada sifat-sifat yang keji. Itu dari sudut maknawi dia. Jadi Islam, sebab itu Islam menitik beratkan soal kebersihan. Bukan saja bersih dari sudut pakaian, badan kita, tempat kita, tapi perangai kita, kelakuan kita, ucapan, petuturan kita mesti bersih. Barulah dinamakan orang yang beriman, baru sesuai dengan seperti apa yang dinyatakan oleh baginda Nabi Muhammad SAW. An-nazafatu minal iman. Kebersihan itu sebagian daripada iman. Orang yang menjaga kebersihan diri dia, pakaian dia, tempat tinggal dia, menunjukkan dia merupakan orang yang beriman. Orang Islam yang menjaga pertuturan dia, bersih ucapannya daripada kata-kata kesat, kata-kata kotor, kata-kata yang jelek, perbuatan-perbuatan yang jelek, tingkah laku yang menjijikkan, yang menyakitkan. Itu menunjukkan keimanan. Dia jauhkan dari perkara-perkara itu menunjukkan keimanan dia. Baik, coba kita lihat pula bersuci ataupun taharah dari sudut istilah syarak. Jadi bersuci mengikut istilah syarak ialah perbuatan yang apabila dilakukan akan mengharuskan solat didirikan atau apa-apa perkara yang berkaitan dengan hukum solat, seperti berwudu kepada sesiapa yang tidak berada dalam keadaan berwudu, mandi kepada sesiapa yang diwajibkan mandi, yakni mandi hadas besar, dan menghilangkan najis daripada pakaian, badan dan tempat. Jadi dari sudut syarak, istilah syarak pula, bersuci itu ialah perbuatan. Bersuci itu merupakan satu perbuatan seseorang, individu itu, yang apabila dia lakukan akan mengharuskan dia solat. Contoh apa? Berwudu. Berwudu juga termasuk bersuci. Untuk apa? Untuk membolehkan seseorang itu dapat mendirikan solat jika dia tidak ada wudu.
Apalagi mandi, bersuci daripada hadas besar, dia kena mandi. Untuk apa? Untuk menghilangkan hadas besar dia. Apa itu hadas? Yang menghalang diri dia daripada melakukan sesuatu ibadah. Contohnya seperti solat, contohnya seperti menyentuh Al-Quran, contohnya seperti membaca Al-Quran, gitu. Contohnya masuk ke dalam masjid, contoh. Jadi itu definisi, itu istilah, pengertian dari sudut bahasa dan dari sudut istilah syarak bersuci itu. Baik, kita sambung tuan-tuan, puan-puan yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Saya kira tuan-tuan puan-puan boleh faham gitu. Kalau tidak faham, tuan-tuan boleh PM saya. Insya-Allah nanti kita buat satu video lagi untuk bicara tentang persoalan yang tidak jelas gitu. Hikmah disyariatkan bersuci. Apa hikmah dia? Banyak hikmah bersuci itu disyariatkan dalam agama kita. Banyak hikmah dia. Di antara dia, bersuci adalah tuntutan fitrah. Tahu tuntutan? Tahu fitrah? Memang kehendak manusia, memang kehendak kita memang sifat kita, memang fitrah manusia itu dia berkeinginan untuk bersih. Jadi manusia diciptakan bersama fitrahnya. Kita ini, Allah Subhanahu wa taala cipta kita ini memang ada diciptakan sekali bersama dengan fitrah yang ada sama kita. Keinginan yang ada sama kita. Jadi setiap pelakuan dan pelaksanaan sesuatu syariat Islam adalah berdasarkan fitrah manusia. Jadi di antara fitrah manusia dia berkeinginan bersih. Jadi Islam menetapkan kebersihan itu termasuk di dalam syariat. Kenapa? Karena ia memang tuntutan fitrah manusia. Jadi sebab itu Islam dia telah menetapkan supaya umatnya menjaga kebersihan pada dirinya, pada pakaiannya, pada tempatnya. Sama ada tempat tinggal dia, tempat dia solat, tempat dia makan, tempat dia kerja. Okey? Semua dia kena jaga kebersihan macam itu. Baik, di antara hikmahnya lagi, hikmah disyariatkan bersuci ini pada kita ni, pada agama ini, ia dapat memelihara kemuliaan dan kehebatan individu muslim itu. Saya sudah bagi contoh tadi. Nabi sudah sebut an-nazafatu minal iman. Kebersihan itu sebagian daripada iman. Ia merupakan cerminan, cerminan. Bagaimana kita merasakan seorang guru agama itu mulia, hebat, jika dia sendiri tidak menjaga kebersihan pada diri dia, pakaian dia, badan dia, atau malah tempat dia tinggal, malah tempat dia mengajar pun dia tidak jaga kebersihan dia. Itu luaran. Jadi di antara hikmahnya bersuci ini, ia memelihara kemuliaan dan kehebatan individu muslim. Seseorang muslim itu nampak kemuliaan dia, nampak kehebatan dengan apa? Dengan kebersihan. Jadi Islam memelihara manusia dari pelbagai sudut. Jadi di antara sudut kehidupan yang terpenting adalah kebersihan. Sebab itu Nabi sangat menyuruh, memerintahkan kita menitik beratkan soal kebersihan pada diri kita. Jangan kau fikir orang lain dulu, kau fikir dirimu dulu. Okey? Jika dirimu sudah sempurna dari sudut kebersihannya, tunjukkan kepada orang lain bahwasanya Islam itu indah, bahwasanya Islam itu cantik, bahwasanya Islam itu mementingkan soal kebersihan. Kan? Agama-agama lain pun menitik beratkan soal kebersihan. Bagaimana pula masyarakat yang bukan Islam melihat kita kalau kita sendiri turhuyung hayang
tidak mampu menjaga kebersihan, bagaimana kita menyatakan ini Islam agama yang benar, agama yang suci, kalau diri sendiri pun tidak terurus? Baik, apa lagi hikmahnya sehingga Islam ini menitik beratkan soal kebersihan, memelihara kesehatan? Terjamin kesehatan kita apabila kita menjaga kebersihan, insya Allah terjamin kesehatan kita. Gitu. Kesehatan dan kebersihan dia bukan dua perkara yang berbeza. Ya. Kebersihan, kesehatan dia dua perkara berbeza, tapi dia sangat berkait rapat. Tiada kesehatan tanpa kebersihan. Tidak sehat kita kalau kita tidak bersih. Macam mana kita mau sehat kalau keliling rumah kita pun bersamak-samun gitu? Okey, menternak, bukan menternak ayam, bukan menternak ikan, menternak tu tinggi ga? Nyamuk Aedes kita ternak, bukan ternak ayam. Nyamuk Aedes kita ternak. Nah, karena denggi lah kita. Okey. Macam mana mau apa ni, mau sehat? Keliling kotor, lalat ke luka hilir. Waduh, keluar masuk lalat rumah, siap hinggap di makanan kita, tidak ditutup lagi makanan itu. Jadi lalat pun hinggap, kita makan juga. Jangan salahkan lalat, salahkan diri sendiri. Lalat tidak punya akal, kita yang punya akal. Sepatutnya kita tutup, tidak ditutup maka lalat hinggap. Lalu dia makan makanan yang telah tercemar, maka dapat dia sakit, cirit-berit dia, muntah-muntah dia, bawa pergi hospital, didapati keracunan makanan. Puncanya dari mana? Rupa-rupanya tidak menjaga kebersihan. Penting atau tidak penting? Apa hikmahnya menjaga kebersihan? Sehat. Dan yang terakhir, menurut pengarang kitab ini, di antara hikmahnya berdiri menghadap Allah Subhanahu Wa Taala dalam keadaan suci dan bersih. Itu hikmah dia. Kita beribadah menghadap Allah Subhanahu Wa Taala dengan bersih, pakaian bersih, badan bersih, tempat solat bersih. Kita mau jumpa orang yang penting pun pakaian kena kemas, pakaian kena cantik, harum, badan kena bersih. Okey, rambut tidak serabai, janggut pun misai tidak macam misai ikan keli, janggut pun tidak macam singa. Uruslah. Yang ada janggut itu urus betul-betul. Yang ada misai itu urus betul-betul misainya. Yang ada jambang tu urus betul-betul. Yang ada rambut tu urus betul-betul. Yang tidak rambut tu diam-diam saja. Kan? Yang perempuan cantik-cantik, kemas, tutup aurat betul-betul. Tutup, bukan bungkus tutup aurat bagus-bagus. Jadi pertemuan manusia biasa dengan manusia yang biasa pun mempunyai pangkat di dunia pun kita ambil titik beratkan soal kebersihan. Apalagi kita menghadap Allah Subhanahu Wa Taala, Tuhan kita. Jadi ketika kita solat, maka titik beratkan soal kebersihan. Badan bersih, pakaian bersih, tempat solat bersih. Jadi bayangkan kalau sehari semalam 5 waktu kita jaga kebersihan, insya-Allah kita adalah umat yang paling bersih. Dan itu diperakui itu diperakui. Banyak pengkaji barat menyatakan bahwasanya manusia paling bersih adalah umat Islam. Bayangkan 5 kali 5 waktu ambil wudu. Ada lagi pula sebelum solat dia mandi lagi, kan? Supaya segar, dengan pakaian yang cantik, pakaian kemas.
Jangan pula masa solat itu mentang-mentanglah solat di rumah. Ni yang si bapak-bapak ini, aduh, pakai kain sarung saja. Mentang-mentanglah dia baru belajar hukum fiqh, aurat antara aurat lelaki ketika solat antara pusat hingga bawah lutut. Dia pun pakai kain sarung saja, dia tutup pusat sampai bawah lutut saja. Subhanallah wa akbar. Sah solatnya, adabnya ada adabnya, tidak berakhlak dia dalam ibadah, kan? Tiada akhlak dia dalam ibadah macam gitu. Sedangkan ketika dia bertemu dengan orang yang punya pangkat, dia jaga diri dia dengan rapi, berwangi-wangi dia, berpakaian sopan dia, kemas, cantik, baru. Kalau kasutnya berkilat lagi gitu. Kenapa saja dengan menghadap Allah Subhanahu wa taala dia selekeh? Sangat luar biasa manusia begini. Sedangkan dia mengharapkan rezeki daripada Allah Subhanahu wa taala. Tapi dia ketika dia menyembah Allah Subhanahu wa taala sembrono saja dia. Masya-Allah. Pelik betul manusia ini. Baik. Tuan-tuan yang perempuan yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, insya-Allah kita akan sambung lagi tajuk yang lain di masa akan datang, di lain hari. Mudah-mudahan perkongsian kita pada kali ini ada sedikit manfaat, diberi kita kefahaman. Sesungguhnya yang beri kefahaman itu Allah Subhanahu wa taala. Maka tugas seperti saya ini sebagai pembimbing penyampai gitu. Mohon maaf jika kekurangan ilmu, dan mohon maaf jika tidak fasih, tidak lancar dalam penyampaian, karena memang itu kelemahan. Jadi sampai sini saja pertemuan kita. Mudah-mudahan Allah SWT beri kita kekuatan, beri kita kesehatan dan kesempatan. Aqulu qouli hadza wa astaghfirullahalazim li wa lakum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.